Neng Sari dan cinta. Baik, kalau gitu Kang Tommy, Kang Faang, semuanya kita mulai aja pengajian ya. Ya, silakan Kang Faang. Ya, kita lanjut tilawahnya kemarin surat Al-Qari'ah. Al-Qari'ah. Dibuka juz zamannya. Sekarang kita ke surat At-Takatsur aja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk, Dik. Iya, Bang. Si Mama Dik masuk. Iya. Loh, mau mana nih ngomong-ngomong? Biasa bang, nganter Sari dulu. Maklum bang, udah nggak sabar, udah ngebet. Assalamualaikum. Akang, punten, Plongo teh mau ngasih pengumuman. Kalau Tarik napas lah, tarik napas lah. Tarik napas. Ini acara lamaran Plongo teh, insya Allah lusa. Alhamdulillah. Eta pisan. Mas Faang sama Bang Tommy mau ikut lamaran Plongo ya? Iya, insya Allah ntar kita jalan rame-rame. Alhamdulillah. Iya, masa kagak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa Haji? Hah? Bang Plongo mau lamar Desari ya? Maksud lu apaan? Nanya-nanya. Ah, Enggak Bang Tommy, saya cuma pengen tanya aja. Udah permisi, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Galak pisan kamu karunya. Kalau jadi galakin kagak bener tuh orang. Oh, gitu. Masa gua kalah sama Bang Plongo sih? Ah, sebal banget. Kenapa, Is? Ismet Bu Ani. Ya, bawel. Kamu kenapa? Bang Plongo mau ngelamar Desari. Ya alhamdulillah dong kalau kayak gitu. Ya Ismet merasa kalah aja dari Bang Plongo, Bu Ani. Maksudnya? Masa Bang Plongo bisa ngelamar Ismet kagak? Sebel Bu Ani. Kirain apaan? Assalamualaikum, Dik. Waalaikumsalam. Lancar nih dagangan kayaknya ya. Ya alhamdulillah ada aja yang beli. Pi. Oh iya, semalam Bondan bilang, lu tuh udah boleh balik lagi dagang di sono. Gua kira lu udah beberes. Ayo masih boleh kan dagang di mari, Vi? Boleh. Boleh, Dik. Bang, kalau menurut gue, kalau dia nggak mau balik, biarin aja bang, nggak usah dipaksa. Yang dulu di Makmur harus kembali ke Makmur. Diki harus kembali ke sini. Kang Apoy, pulang kan besok mau lamarannya. Plongo minta doa restu ya dari Kang Apoy. Semoga semuanya berjalan dengan lancar. Amin. Bismillah lancar. Amin ya Allah. Iya Kang Apoy. Bismillah. Kang Apoy besok ikut ngantar kan? Ya ikutlah Ngok nganterin elu. Pan gua udah bilang, gua yang ngurusin. Lu gimana sih? Banyakan fokus ke Sarinya nih. Maaf Kang Apoy. Plongo teh cuma mau mastiin aja. Oh, iya. Salah ikut. Kang Apoy, ngomong-ngomong soal nganterin, kalau nanti Plongo sudah menikah sama Neng Sari, pasti Plongo teh kalau naik motor kan sering ditilang sama polisi. Tilang polisi? Lu nggak pakai helm atau surat motor lu tuh nggak lengkap? Kan naik motornya bertiga. Bertiga gimana lu? Satu lagi siapa? Plongo. Ya. Neng Sari. Dan Cinta. Tak bisa. On the fly. On the fly, Kang Apoy. Gua nggak pilihan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mari semuanya. Iya, mari Habibah. Ang. Lu lihat gak? Kayaknya Habibah lagi lesu banget. Jangan-jangan nih, lu pas ngasih jilbab ke Fatin, Habibah tahu ya? Gak tahu, Tom. Saya terima uangnya, saya serahkan barangnya ya, Bu. Terima kasih Pak Yusuf. Terima kasih sama-sama. Assalamualaikum. Oh, Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Biba. Ah, kebetulan kamu datang. Tadi ada orang beli, kamu catat ya. Paman mau duha dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rumah kamu itu di Pasar Makmur. Kalau ada apa-apa, bilang. Iya, Bang. Saya tunggu di gate. Iya, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini si Opi mana sih? Yang punya kios siapa ngerepotin orang aja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Halo Bang Faang, boleh Anda bicara sama antum? Lu lihat nggak? Gua lagi ngomong serius sama Faang. Lu nyamber aja lu. Ternyata bener ya kata orang ya. Kalau ngobrol berdua, pasti yang ketiganya setan. Lu datang sini lu jadi setan lu. Astagfirullah. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Kenapa sih antum selalu saja suzon sama Ana? Kalau bicara sama Ana itu antum bawaannya ngegas aja. Ini pasar bukan jalan tol. Janganlah antum ngegas. Lagian antum mesti ingat, hargailah Ana. Ana senior antum di pesantren An-Nur. Ingat nggak? Ada apa, Mang Faruk? Gini Bang Faang, Ana nggak bermaksud menggurui antum. Ana nggak merasa Ana yang lebih tahu. Tapi Ana merasa berkewajiban, Ana harus mengingatkan antum di saat antum melakukan kekeliruan. Jangan sampai itu terjadi maksud Ana. Lu ngomong aja muter-muter kayak komedi puter lu. Udah langsung aja. Bisa nggak sih nggak join kalau orang ngobrol? Lagian Ana ngomongnya sama Bang Faang bukan sama ente. Ya udah Bang Faruk, mau ngobrol apa sebenarnya? Saudaraku, perempuan itu mempunyai hati dan perasaan yang lembut dan sangat sensitif. Janganlah sampai antum melukai hati dan perasaan seorang perempuan. Apalagi dia adalah muslimah yang sangat baik, solehah, cantik pula. Terus maksudnya apa, Mang Faruk? Sudahlah Bang Faang, antum ini ana tahu orang yang sangat cerdas dan peka. Ana yakin.